Рахмет. Басымызға балконсы Аллаға лап, бақытты бағаласа қолдаға жап, аспан астын, жер үстін тойғып жүрген, атыңнан айналай нарда қазап. Ассаламу алейкум, тойшыл қауам! Сіз бенен біз, игі жақсылардың басын қосып, Зарапшан қаласында, Барқан мейрамханасында, Балағарақ елінің 88 жастары, яғни 2004 жылғы түлектерін той төріне шақырға отырмын. Атап айтатын болса, бүгінгі тойға сонау Степногорск қаласынан келіп отырған Асанов Жандос! Асанов, қалай? Бар көшіш? Тойлайын білесің бе, жәке? Той сенгі. Короче, настроение көтересің, как будто қазір 2024 емес, 2025 жыл ма, 24 выпускник сияқты тойлайсың ғой. Барынша орысшам салатын саған, жәке, сенде білесің бе, орысша бизнесті сайласың ғой. Арқа қайтасың? Білесің, қалашы. Ал ардақты ағайындар, құрметті қонақтар, міне бүгін 20 жылдық мерейтойға сонау Степногорск қаласынан ат терлетіп келген Асанов Жандос ағамызға келдік. Олай болса, ардақты ағайындар, міне бүгін ортамызға сонау ортамыздың білі болып, өзінің қып-қызыл көйлегімен келіп отырған Беркімбаева Үміт әпкеміз ортаға келдік. Олай болса, ортаға алымыздың алтын жігіттерінің бірі Ешмұратов Омархан ағамыз келді. Жүнісбай Мұхан! Жұмабай Ербол! Еркен, оқсамайды 88-ге? Оқсамайды да? Тап 89 сияқты, енді олай болса Қанатбай Жандос! Ой, рахмет ардақты ағайындар, олай болса ортаға сіздермен бірге оқыған әдемі аруымыз Қылышбаева Рита Бауыржан!
зейнет ағамыз. Соңғы теңің жүге ауыр дейді. Бас сізден аяқтайтын ортаға сонау Теміртау қаласынан келген Жүсіпбеков Жантон! Қошқа сар жылғайын, қимас сәттен, сағын үштарын көптен, ақтырдай қанат, қияға қандай. Рахмет, рахмет. Біреуін күн, біреуін нұрлы арайсыңдар. Әлі де алда тұрған талай сын бар, ешқандай қиындыққа мойымайтын 88 жастары қалайсыңды! Өзіне мән? Қай? Ажал сөйті ма? Мақ микрофон. Давай, бейтеміз кәз, 88 дейм, сенде де шоландар. Естіңен ма? Видео сүрін білмейін. Я. Керкай, 88! 88! 88! Ой, рахмет, ой, тұл. Рұқсат, керкай, 88 мұны бетті. Ой, күзде көмдерін көйтағы кеткен.
Бүгінде біреуің әкесің, ал біреуің анасыз. Бүгінде біреуің тіреуің, ал біреуің панасыз. Жасымыз тұрта таяп келгенде, достарды өргенде, баламыз демекші, құрметті тойшыл қауым, құрметті 88 жастары. Бүгін сіздердің той. Тойда ардақтағайдар жалғызатын шаң шықпас, жалғыз кірпіш орман болмас дейді, жалғыз ағаш орман болмас, жалғыз кірпіш қорған болмас дейді. Бүгінгі тойда сіз болып, біз болып, бір тамаша той болып өткерек ардақтағайдар, жарай ма? Олай болса, өзіміздің құрметімізге той басында, қош емес, шапана орпай ашқарек ардақтағайдар. Дүбірлеген тойымыздың дастарханын ашу үшін, бет пердесін ашу үшін ортаға осы сіздердің достарыңыз Жүсіпбек Жандос ағамыз ортаға шақырып, бүгінгі тойымыздың ақтастар қамнаш болады. Келіңіз әрге шеке, алғашқы микрофон тізгіні өзіңізде. Тұрты болсын. Бірекей бүгінгі тойымыздың ақтастар қамнаш ашу алғашқы сөз микрофон тізгіні өзіңізде. Ассаламу алейкум қонақтар, жиналып отқан сенің 20 жылдық қо. Жігіттер, қыздар, сендерге үлкен рахмет. Мына балаларға жігіттеріне, қыздарына рахмет, былай ұйымдастырып отқандарына. Бәріміз бақытты болайық, жылдан жылға ойысып жиналып отыра берейік. Не дейміз, дастарханымызды ашып, жақсылап өткізейік, қырын жылмайық. Ой, рахмет, атағайдар, жәкенге шапан алмайыш, қошымен ұрмайыш, атағайдар. Ой, рахмет, біздің елдің жігіттері, жігіттердің сырттана кеше көткен ақындармен батырлардың ұрпағы, қайда жерсе қалың елдің қамын ойлап жүретін біздің елдің ұлтаны мен біздің елдің сұлтаны. Балағырақ жігіттер жасай берсін ағатағайдар! Рахмет! Қойрақ пен ағатағайдар, құрметті қонақтар, олай болса, тойымыздың дастарханы ашық, алдарыңызға қойған 90 түрлі тағамнан вино, водка, арақтан алып отырыңыздар, асқазанға салып отырыңыздар. Олай болса, бүгінгі тойларыңызға мен қорқып келген жоқпын, сіздердің құрметтеріңізге ән. Бүгінгі тойды әнмен бастағым келіп отыр. Қошемет, подъезд күтіп қалар сіздерді, кеттен кетейік. Той құтты болсын, 88! Көпшіліктен баталу, той бері бол кімдіңді тантып, шаман кезе, елге сағи атану. Той дегенің абыройың әмірің, осы бақтамай айтар болса қазірің, той бірімен өлшінеді қазірің. Халық керек, бәрі-бәрі керек үшін, азаматсың, сен де елге керексің, онсыз мұна қысқа өмір өлшеуілі, бір шарттанып қай бірің келе жетсін. Той, құрты болсаға қағайда! Кезекті Дәуренбек Бейсенбай ағамызға беріп, әсем ән тыңдаса. Қызыл көйлек үстіне кигені, жарасып тұр шашының кигені. Еркелейсің даланың төрінде,
екен сүйгені. Күн келді, тілек әнін шырқалатын, тарихтан 20 жылды нұр табатын, келді олар артта алған балалықтың ән қылып, көтерсен деп, шырқабатын дей отыра ортаға, сонау Қазақстаннан аттерлетіп келген құрақтарды алғашқа ақтілектің алаңына, Асан Жандос ағамызды, Жүніс Мұхан ағамызды, Қылышева Рита апамызды, Сайфиева Айгүл апамызды, және де Нұржаубаев Бауыржан ағаларымызды ақтілектің алаңына той төрінде шақырып, бүгінгі достарға деген жүрек жарды лебізін тыңдағымыз келіп отыр. Рахмет, ассалаумағалейкум ағалар, әпкелер той құтты болсын, той бізге шығысты болсын, иншалла. Қане, кімнен бастаймыз? Бүгінгі шығалатынан қолымыз, баспастарымыз. Мына сонша еңбектеніп, осы бас қосуға қаншама еңбек қылуатын барлықтарыңа рахмет. Келе алмай жатқандарымыз арамызға, баспастарға да рахмет. Барлығына рахмет айтам мен осы үшін. Не дейміз баста, деніміз сау болсын, барлықтарың, отбастарыңда той мереке болсын, дендерің сау болып, тойдан той тойлап, әрқашан басымыз бірігіп осылай болсын. Жүре берейік, деніміз сау болсын барлығымыз, дендеріміз сау болса барлығымыз. Кездесіңіз деген проблема емес қой, кездесе береміз, ден сау болсын деген басты. Ма, қыздардан сөйлесіңіз. Кеш жарық. Қастастар, бүгінгі 20 жылдық бас қосу мерекеміз бәрімізге құтты болсын. Осы 20 жылдықтар ұйымдастырып, атсалысатқан қыздарға, жігіттерге үлкен алғысымды білдіремін. Қызметте жүрген, қызметтерін аямай, қастас балдарымызды келешектеріне де үлкен алғысым, шексіз рахмет деп айтқым келеді. Келе алмай қалған қыздарға, жігіттерінің атынан да рахмет айтқым келеді, алғысын айтқым келеді. Нәсіп болса, алдағы 25 жылдық, 30 жылдық, 40 жылдық мерейтойларымызда бірге төрт көзіміз түгел бас қосып, осындай тойлауды нәсіп етсін деп айтқым келеді. Кеш жарық басастар, 20 жылымыз құтты болсын. Не дейміз, кешеде ұмытып қалды көзі сөйлесіп, ой, ой. Жаттап келдің бе екен? Әйе, тұра деген сақ айтамыз. Иә. Қаштықтар, 20 жылымыз құтты болсын. Дендеріңіз сау,
ойлап келем, осылай әр жыл сайын 20 жылдық, 30 жылдық, 40 жылдық, 50 жылдықта да осылай бас қосып отыра берейік. Сіз біздігіміз, ауыз біздігіміз ешқашан ауыз біздіктен айырылмайық. Берік болайық. Сол барлық тілге денсаулық, дендер саулық. 20 жылдық құттықтаймын. Арттарыңа рахмет. Осылай бас қосып жүрген деніңіз сау болсын. Рахмет, рахмет, екеріз Алланың құлағына жалсын. Алла нәсіп етсе, 30 жылдық, 40 жылдық, 20 жылдық кездесу тойларда төрт көзіңіз түгел ақтастырған басында жылғу. Баршаңызға нәсіп етсін, бар құтты болсын. Ойна пелім орын жайыңыз. Бәріміз қолымыз көндерекші, ек қолымыз, ек қолымыз. Кім? Қарым жүген, қаз қолым. Не аман, не көндерек өтім? Давай! Он көтереміз, мен түсірем, бір шаға орамыз. Бәріміз бірдейік! Орынан дейін болды, тойға кейін. Бұл болды, осы шамала ауыр дейін болды, қарай? Әң басты, жаға, жақта. Ос, керек, ауыр дейін. Мұхат дауысын, дауысын. Мен әр тілек, әр тілекке бір шаға. 86 жасасын! Ашай, болды. Роза, не еткен де бар? Армысы бірмейді жер? 88 жасасын. 20 жылды құтты болсын. Алла нәсіп етсе, 30 жылда шоғылай. 40 жыл, 50, 60, Сергеям 100 жасасын. Сергеям 100 жасасын. Құтты болсын, етқан жабала, қошын жасасын болсын. Ойнат шверен, қазір ән ойлар, кім зон табар, соған сыйлық бар. Сыйлыққа мәжен неше түрлі сыйлықтар ақ келген. Біреу іште доқи бар, әйелін доқи. Кім музыка қаптайт білет, соған қойып береміз. Дайын ба музыка? Тапты, Роза, тапты. Кесе ойла, ойла. Бірінші сау берін, ақ көлімдегі өзіңдей жарда. Анда өне? Ақсан емес. Қойшы? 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 Айсарымыз деп отыр қойшы әжек отырыңыз? Білесің ба? Келсе, келсейік де ой. Айсарымыз сарыз деген әр. Білесің ба? Әр сөзін білесің ба? Білмейді ма? Отыр, үнде өшірсіп білмесің, шығып өзің жер? Ақсан емес, білем ба деп бұл? Жер және. Ано, стол болса памяти сильно бренеся. Турбан не забывай, кина. Вот она сейчас на. А? Давай, вот она вообще. Ой, так и себе да. Я там. I started. Ну, иди, сорбас сильнее, нагам приправа салфет. Наған тұз салып қарсын, наған ларули салып қарсын. Тұрып тұрғасын, е. Қоя алмадым, қара тоя алмадым.
рахмет. Шапалақ айтты жаңа келе шапалақ. Рахмет. Товарищи салфетка. Керек оқалатын жаңа келе. Қандай білең? Рахмет. Жин-жимің әне?
Сенің аң қорлап жүргесінде ол? Соң айтамын. Көйлеп кейсінде сей болғанда, көйлеп, ақ көйлеп. Жаман әдемі оқ көткен ол мұн? Шудың бойымды. Ой, бақ. Е, Серік ағам керемет, одан артық не керек, қан қоршымыз болып жүр, нұрым себелеп. Жеңішімді сыйлаған, өзі жұртқа сыйладым, ағам барда алдымда, неге қиналам? Серік ағам барда алдымда, неге қиналам? Серік ағам қош келдің, қояш қарай жалай. Рахмет. Серік аға, елу мың сом қарыз болдың ба? Қатыра берді. Ана пышақ-пышақ салба, қасық. Е? Ал құрметті қонақтар, қадірменді ағайындар, олай болса дәл осылай көңіл күймен мен кезекте өнерпаз жігіттерге беріп баршаны ортаға жалпы биге шақырғым келіп тұр. Қанеке, кезекте өнерпаз жігіттер де стол басында ешкім қалмасын, жолқыма биге кетті. Қанеке, менің басқа ешкімді мүлде ойлама. Сүйемін сені
Thank you.
Бақбергеновтің тамаша бір өлең жолдары бар. Бір поэм бар болады сөзсіз менің, бірақ қайбіреген айта алмаймын, ешкімді де билетпей қайта алмаймын. Онда ортаға тастаған ұран сондай, қарттарым да қайта алмайды бір асырмай. 25-тің барлығын сағындырдым, кемпірлерге қызғынын сағындырдым. Шамам деген жүрекке от беремін, шамам деген жігітке ат беремін. Мен осылай бар жиған тергемді бір тамаша той қылып өткеремін деп. Міне бүгін 88 жастарының тамаша той думанына сонау Қазақстаннан ат келіп келген және бір топ қонақтарды той төріне шақырғым келіп отыр. Атап айтатын болса, Қанатбаев, Жандос, Тұрманов, Абат, Усманов, Нұрғиса және де Жүсіпбек, Жандос осы ағаларымызды шақырғым келіп тұр. Адам, молодесің сен, бесі тасташы. Мау, ең көңіл жүген қосы, ең көңіл арқайы. Бұл зор қимылай дейді, мұне қар, мұне қар. Екі бауырып бар кет. Ма, братан, бандит. Қорқайын деді мен. Кеп күсіндер үші ішпейді. Кімден бастайыз? Жоқ, қорқан мен. Кеп, братан. Кезесі қанызға жер мажыл болады. Бәрі қанызға. Осы қойыңыз құтты болсын. Алдағы 50 жыл, 40 жыл, 30 жыл болсын. Бәріңіз басып-басып отыра бересіз бәрі. Бәрі мұқтасына бақыт, алыстың кесе отырған мұқты. Мұқты болсын. Кеш шағыз. Бүгінгі басып болсын. Осы отқан себебіміз 20 жыл болып жатыр екен, мына мектеп бітіргенімізге. Балдарға, қыздарға, келіншектерге барлығына рахмет. Дендеріңіз сау болсын, жастарыңыз ұзақ болсын. Сол өстіп, кездесіп отыра берейік. 30 жылда, 40 жылда нәсіп болса. Сол, елден сау болсын. Бас сабау маға дедім. Ақырыстар. 20 жылықтарымыз құтты болсын. Осы ауылда қалғарымыз құлдарына рахмет. Осы үлкен үлкен қалыптар қалыптар. Ең басты, денсаулық болсын. Өте тойға келгенде демедіңіз? Қай, жігіттер, қыздар, келіншектер, бәріңіз бақытты болайық. Деген 20 жылдарыңыз құтты болсын. Өстіп жылда-жылда тойларда кездесе берейік та. Дейміз, бәріңіз ауыз жүкті болайық, бақытты болайық. Рахмет мен ауылдың жігіттеріне, қыздарына, келіншектеріне қызмет қуатқан. 90-да Нұрсұлтанға да рахмет, қызмет қып жүр ғой. Айырлы 90-да. Дейміз, құтты болсын және Марта. Бақытты болайық. Басқан Нұрсұлтан жоқ қой? Нұрсұлтан сен түсінесің қой? 90-дағы Нұрсұлтанға деп. Розаны айтпатта. Құтты болсын Шапалаққа қош қош бедір қуаныш келеге. Рахмет. Сіздерге сұрақ бар. Кім қойын деп отыр? Әне қамәз де қа? Қандай қызықты сәттер бар. Мектепте өткен, балалық шақта өткен. Қызықты сәттер болса, еске түсірсек соларды. Е? Диалогиядан ба, Ғалия деген апай бар еді ғой. Жеңгеміз сол мияу еді да, сол сабақ болмасын деп, мына класта Серік пен Зейнет ана үйленді. Қағым-қағым іші шаң болады деді да, сөйтіп дәл отырғызбай өзі кетіп қалады деді. Ішінде ана Андрей деген Жандос та бар еді. Ана қысып-қысып дейді да, қыздарын көтіне бірден өзі үйде шаң көреді. Бәрі, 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 бәр
Ай, дюмие, кыздар келмеген де, сен жекеңе қорқай кімді? Сен шаңқытып отса, жекең түйіп отса, бәрі нәрі жүрсің. Иә? Кәне, жәре барма, білесіздер ма? А? Кім біледі? Бес алған, сен жаң бес алған білетін жоқ. Осы білетін. Да, Мұқая, Мауке мен Серік бір партада отырып, не болады, тез болады ғой. А, бұл деген ба, бір-екі деген. Вариант был, умер Серик, балкан вариант был от этого. Я молодец, это Айгул кызда шатайды бізден сәйбейді. Қарасыны қапай, қайтар бұрман. Қапалақ бар ма мені, бүгінгіз, молодец. Рахмет, еркелі қабыл болсын, мұраттарыңыз асыл болсын. Алла нәсіп етсе, сіздеріне шаңырақтарыңызда достардың басын жиіп той беру нәсіп етсін, е? Е, кет қанай, ойна біле орында жауызды. Жаңа, кеп күрек ұрада қартас дейді. Орында орында. А? Ой, орында сейді, ауын. Әдем кеп күйіп ала ғоң, жәкен. А? Зейді қартас дейді, жақсын, оңай шықын. Ода шақын қалауын дейді ағын. Шап күйіп аған, қара шап күйіп аған, бірақ қартас дейді. Қара жауаттас дейді. А? Шаш жау бая. Кеп қалмасын қартасын. А? Алматыда балай болып бар. Алматы. Қалай болса мен енді кезекті сөзге осы ордамызда отырған Беркімбаева Үміт әпкемізді және де Жанасар Серік ағамызды, Ешмұрат Омархан ағамызды және де Жұмабаев Ербол ағаларды шақырып келіп тұрсыз. Төрт кісіні. Қыздан бастаймыз ба? Е? Кеш жарық, құрметті достар. Бүгінгі 20 жылдық мерекеміз, тойымыз құтты болсын. Барлықтарыңа денсаулық, бақыт тілеймін. Отбасыларыңа аманшылық тілеймін. Әрдайым осылай күліп ойнап басқызып жүре берейік. Одан кейінгі отырыстарымызна 30 жылдық, 40 жылдық дегенде әрдайым жұмыс көбейіп кездесе берейік. Сонымен қызмет қылған келіндерге, достарымыздың келіншектеріне үлкен үлкен рахметімізді айтамыз, ризамыз қызметтеріне. Ассалаумағалейкум, кластастар. Мен бүгінгі жиналып отырған себебіміз 20 жылдық мерейтойымыз ғой. Бәрімізге құтты болсын, деніміз сау болсын, оттардың басы аман болсын. Одан кейін де 40 жылдық, 50 жылдық ойларда бас қосып отыра берейік та, деніміз сау болсын. Үйленбеген үйленсін. Хоп! Құрметті қонақтар, мені бүгін жиналып отырған себебіміз 20 жылдық қой енді. Барлықтарыңыз міндетті той болсын. Әр жылы 20 жылдықтан 20 жылдыққа жете берейік. 40 жылда, 50 жылда. Сен үйленсең жетеміз. Қош жетеміз. Баға ойласты ма? Не деймін? Бірінші байлық денсаулық дейміз. Денсаулықтарыңыз аман болсын. Барлықтарыңыз міндетті той болсын. А? Шпидек. А, он мне говорит, что он говорит. А? А, шпидек. А, шпидек. А, шпидек. Ән айтсам байда. Давай, сіздерге де қалай ол қызықты сәттер бар, достарды өткен, мектепте болсын. Мүмкін экзамында болған шығар, е? Дұрыс па? Мектепте бүгін тест болған ғой. Енді өзіміз мақтанбаймыз, бәріміз оқитын балдар бар, оқымайтын балдар бар, бәрі класта болады ғой деп. Бәріміз қазір бір күні тест белгілетіп жатыр апай, сұрағын айтып беріп жатыр. Біздің Серік жора осы белгілетті сұрағын 20 сұрақты. Батып тұр ғой сұрақ. Сөйтті да 24 бала, Серіктің 25 бісі. Ертесіне осы апай бәрімізді тұрғызды, Серікте отыр деді. Қазір деді, қыз балаң бәрін 3 деді, Серікте 5 деді. Біздер апайдың сұрағын неғып басып белгілеп жатыр. Осы серт деген
Білі өтті ғой, бұл кәмбеді ғой, бұл сенің басы деген. Айтап сұрайып, білді іште. Оң қағанды, сенің, я? Және, ерге сізді бұл, біле чарсы ебі қазақ. Біле, сүпе әтті ортасына дейін түсіп қалып, айтап. Ой, рақ, ой, айтап сұпыра. Бір әзіл қарысын, братан. Я, шабыл арқайыз, достарға, қошымен арқайыз, қарайды. Рахмет, құтты болсын, құтты болсын. Ойын өтайын, ол ойын бірақ кімдерге? Ол кеншектерге. Кеншектер, кеншектер. Осы әшен отырды олар, зерігіп отырды олар, солар шық бұр, көңілер көтеріп жағы. Бес кеншек, елі алты, елі жеті мейлі. Елі біз үш, өз зеркіме, айтпай қойды, анау, мұнау деп. Я? Сен телефон аттыңды. Телефон, телефон. Дәр көйсе әлі әшен. Yok, ben onda kızım, onda spoy söylüyorum değil mi? Ya, telefonu açalım, telefon. Şaka yapar, telefonu atırsın bana da mı? Kanı? Ha? He? Telefonu atırsın. Olay, hazır mıyım? Oluyor koyar, orza durağımız, bilgimiz. Sosu mıyım, Lübor adam atın, zaptın atın aytam. Сомен бар, сөзге сүкелеміз. Кім бірінші сөзге сүкелен, сол қалат. Сөйме адам? Алдырсына балам. Ха? Жоқ қой. Дәке, музыка қойш. Қайдарым қалған. Әлі түсіме. Телефон камерасы ашасыз. Иә. Музыка болады. Орызан тұрасыз. Бір адам айтажасыз. Сөйт билейсіздер, мен бір зат, адам аты, любой нәрсенден тұрып жүріп барып сөйтесіздер. Сала, көбейіп кетті ме? Екі стол алып қойған сияқты ма? Болды! Ай! Болды! Бармайсың ба ертіра? Не үшін? Ойын ғой ол, ертірақ бару керек. Я, орыс мына. Орыс па? Орыс па? Орыс па? Орыс па? Бар, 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 бар. Жоқ па? Я? Не? Неге болу кейін барға? Сурет жоқ, бірақ сұрақ берем, сұрақ тапса сыйлық берем. Ставай. Адамның екі аяғы болады, екі қолы болады, еш басы болады. А, бәр, дұрыс. Отырмен. Иә, қиында ол. Нақсы сұлды алып қоямыз дейді. Кет, бәбіп, көңілдер бұр, ойнағып кәрді, жүрдірсе де, асып қой. Кет, кәрді. Рахмет. Арақ пен, арақ, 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 арақ. Енді зорға бұл арақты әкелді, өмес бүгін. Қайт барып қоям деген шықтеп қойса. Е, сонда бұлда? Мұрыстанама, өте ол, бәрі. Сұрап қоям, тастан падарға. Тот сүреттері көрбелайды бір үші. Бар, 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 бар. Маған да бұл жері. Маған десі. Күйім атып, дұрыс. Молодец, молодец. Что? Блин, кем латы, зергала? А, кет, конечно. Еще, тут и лапа.
Жіберші деген. Thank you.
Thank you.
жүрсің жіберем, туған жерім тақиясын келеді. Әй, қайыр жетті жұмар, осы айтсам кім бар, мойнам менен қоңырат, қызларды үнсіндай, нөміз менен бұл жері, атын жүрсің жіберем, туған жерім тақиясын келеді. Yapamaysan, yapar mı canzeler? Canzeler, canzeler, canzeler.
Атап айтатын болса, Үсел Бауыржан, Көлдиев, Сәтшан, Төлемес Жаслан, және де Османова Еркінай атты қонақтарды той төріне асабының алаңына шағын келіп тұр. Достарға деген ақ тілегін ақтарып берсін әнеге. Келіңіздер атайдылған кісілер, той төріне келіңіздер, ақ тілекті ақтарып беріңіздер. Әпшемізде бастаймыз ба? Бүгінгі жинау отқан себебіміз 20 жылдығымыз құтты болсын. Дастарханымыз тек жақсылыққа жайылсын. Тек той деп басымыз қосылсын. Қош келіпсіңдер. Және 20 жыл, 30 жылдықтарды тойлап жүре берейік. Сіздің жастары? Жет осы 20 жылы барлықтарыңызға істерінде бақыт байлық, денсаулық кезін. Осыдан кейін 25 жылдық, 30 жылдық, 20 жылдық, 60 жылдықтар өткізе берейік. Бастарың аман болсын, елдерің сау болсын. Не дейміз, осының бәрі ұйымдастырыватқан жігіттерге бәрі аттарына рахмет, табыстарыңыз шексіз. Кеш жарылғасыңыздар. Ағыз шағына келген, Қазақстаннан келген жігіт құрдар. Сіздерге рахмет. Жиналысқан себебіз не бұл? 20 жылдық. 20 жылдық, 30 жылдық, 20 жылдықта кездесіп өзіп басып осып. Отыра білейік. Осы Өзбекстанда келсеңіздер, той деп келіңіздер. Қазір жақсы күндерде кездесіп, басып осып, сұрыптастармен отыра білейік. Не дейміз басқа? Барлықтарыңыз бақытты болыңыздар. Дендеріңіз сау, аман есен, Қазақстанға келсеңіздер жолдарыңыз. Өзбекстан жігіт жастары, бүгін жинау отырған жерде осы мектеп деген жерде бар жол болса, барлықтарыңызға құтты болсын. Әрқашан дүниеңіз тыныш, деніңіз сау, көршілеріңіз түгі, бауырыңыз бүтін бол. Жақсы күндерде отыра берейік та, Құдай ауыз бірлігімізден айырмасын. Түрттен бәрі Зарашанға, Барханға тойға барсан, ешкім шапала құрмайды деп жамандай. Жамандаса жамандай берсін, жұрттен бәрі сіздерді көре алмайды. Себебі ешбір қалыңыздер ұстап, тілектерге құлақтарын сала алмайды. Себебі ешбір қалыңыздер ұстап, шалықты бәсіменге сала алмайды. Дүниені дүрт айналып келсеңдіға, 88-дердің 20 жылы тойындай, құла алмайды. Құрметті қонақтар, мұна олай болса ортаға, бүгінгі осы биеміз, төрт қызымыз бар ғой, 20 жыл толып жатқан. Сол кісілерді шақырайық, той елерінің атынан сіздерге сый-сияпаттар бар екен, тапсырылатын. Осы, келіңіздер қана екен. Дегені қонағын, өткен тілді орағын, өзі де білмей дал болар, асыл жар кімге боларын, достарын іздеп келеді қарамай күннің боран деп, міне бүгін ордаға сіздердің ордаларыңызда гүл боп келіп отырған 88-дің қыздарына қошеметір қойасын әрекет.
Рахмет. Мына сиздерге достарыңыздын атынан ба, я кечиндер атынан берем? Жалпы достор атынан ба? Жалпы достор атынан сыйлык сыяпаттарыбыз бар. Тапшыруга уруксат бериңиздер. Уақыт өткенде, өткен соң 20 жас, 20 көктемде, ан болмай кеміз бірге болдылар. Мынау сыйлығымыз міне жерде қыздар, құрметті класстастар, достар, төрт қызға осы 88 жігіттерінің атынан ат терлетіп келген қыздарымызға сыйлығымыз шашылады. Ал алдында қыздар аз ғана болса да қыз көресіздер. Рахмет. Өте қуаныштымыз, үлкен рахмет. Бізде де құрық олмен келмедік. Енді мына класс балдарымыздың келіншектерін ортаға шақырамыз. Мінекей 88 келіншектеріне алғыс ретінде сый сияпаттарды тапсыруға рұқсат етіңіздер. Бұл құтты болсын, сіздердің қызметтеріңіз шексіз. Баршаңызға рахмет, шабала, қошемет, поддержка беріп қойыңыздар деген. Я ташмалин, ташматов. Убелись, не спутся. Я кейзага сөйлесіп, Қазақстаннан келген. Ой. Қазақстандағы келіншектердің атынан Садра, Бағмыр, Баура, Әсел, менің атынан. 88-дің келіншектеріне кішкене сыйлығымыз бар еді. Осы тапсыруға келді. Иә. Бізді күтіп жаңадан ұйымшыл болып келгендер. Келіншектерге 88-дің келіншектеріне. Сөз кезегін осы келіншектерге бергім келіп отыр, иә? Әй, кімнен бастаймыз келіншектер? Бәрі сөйлесін, бәрі. Дендерің сау болсын, әрқашан ойнап күліп жүре беріңдер, да? Әрдайым, біздің ауыз біршілеріміз айырылмасын. Кеш шары, шешетелікте қыздар, келіншектер, міне бүгін 20 жылдық мерейтойды барлықтарыңызға құтты болсын. Отбасыларыңызға бақыт, дендеріңіз сау, әрдайым жайнап, жадырап, күлімдеп жүре беріңдер. Мына қыздар, төрт қыз, рахмет. Келгендерің үшін осынай құлықтырып, 20 сойрағыларың үшін сәйкеншектерге де алғысын шексіз, әрдайым дауыз өшікті болып, осылай көртем, не? Сой байдам жүре берейі, ойда кездесе берейі. Қазақша сөйлесе, құйтсе. Болсын, дендерің сау болсын. Өстіп жүздерінен күлкі кетпей, тек бастарын тойда, мерекеде қосылай берсін, ауыз біршіліктерін бұзылмасын. Бұна келіншектер, сендерің арқаларында өстіп күлкей жайнап, жерманыңыздарына келіп отырмыз. Рахмет сіздерге де, қыздар өздерге де үлкен, рахмет сіздерді сыйлап, құрғылдай мағандарым үшін де, рахмет.
Сіздерге сыйлықтар құтты болсын. Алла нәсіп етсе сіздерге 20 жылдықтар тойлау нәсіп етсін. Е. Баршаңызға жалпы бие. Е. Кел, кезекте Өнерпаз ағамызда. Тәке, жүрмек. Мама, я не могу, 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 я не могу
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Жарыс қызықтың өтісінде сізге таған 500 мың сом ақшалай сыйлық шығарды атайды. Және де Нұрсұлтан ағамыздың атынан 100 мың сом ақшалай сыйлық келіп түсті. Рахмет. Рахмет. Осы 88-дің күйеу балалары бар еді. Қыздар алған. Қайықта сол кісілер. Бар ма бәрі? Миша, Қасым, Дидар деген қонақтар бар ма ортада? Той құтты болсын. Міне, сіздерге рахмет айтқым келіп тұр. Не үшін осы келіншектеріңізді достардың ортасына жіберіп, осында қол бұрып, ойнап жүруіне бірден бір себепші осы сіздер деп ойлаймын. Е, дұрыс па? Е, шапала қошымен ұрдайыз кәреге. Кәреге, кімнен бастайын? Миш.
Ай, бұл атқан кеткен бәрі қосылады. Бақыт болды. Ишара қонақтары. Сізді бұл шамал жайға саласаңыз бар, қонақтары. Сау сақтап, иә. Мына бүгін үлкен бас қосу болып жатыр. Нұр үстіне нұр. Өйткені мына бүкіл балаларақ өмірі осында жиналып, Зарапшан Арқан тойханасына үлкен 20 жылдық ерлік тойын жасап жатсыңдар. Балаларыңа рахмет. Осында балалық шағы болып, барлықтарын бас қосып, бүгінгі күнде жақсы етке жиналып отырсыңдар. Бұның өзі күшті ғанибет. Сонша жерден келіп, қатерді етіп, жұмысты қойып, әке шешені тастап деген сияқты ше. Дүниеңіз тыныш болсын. Осында достар, 88-дер ғой бұл ойында. Бізде кішкене ғой енді. Тіптік дегенде ма. Көз алдымда сымырайды еліктімге мен қалайша жетіппін. Жан деген үш әріпке бағана, өмір деген төрт әріпке еліктім. Бұл достарды жүрек сағына, жүрекше бұл өмірден қалына. Әйел деген үш әріпке жүрекке. Бақыт деген өмірге бағана деп олар. Рахмет сіздерге, осындай 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл тойлап жүрегімізде ауызымды жұрттар қасы бәді, иә? Ендері сау болсын. Бақыт болыңдар, бақыттар. Қыздар, мына тойлап атқан болсын, 20 жылдық, 25 жылдық тойланды. Біздер де күйеулер күшеуіміз, ендігіде көбірек болып тұрайды бізге. Бақыт болыңдар, ендеріңіз сау болсын. Не дейміз? Әрдайым осындай үлкен-үлкен тойлада жүрдік. Мен сүйрі жүрмін бе, не бейтін жүрмін, өлең оқытауым. Жазып алайықшы соны. Не, аға, қашын аға. Сіз жаңа өлең маға жазып кеш бұрдам. Не, айтшығыш бастаттар телеграмына. Не, жүрек деді, әйел деді, жан деді, дос деді әйтін. Қошып өтір қарасы жамыл Берсеніңіз бұл? Дау үшін берсіз кәрі. Ана кіш, ана кіш, ана кіш. 20 мың зон, 20 мың зон. Алпыс бір, алпыс, қайтпа, алпыс қызай ана. Жүрек, жүрек! Жетпіс, жетпіс маға берді. Дұрыс қой дұрыс. Көрілерге шапалар қайшы қош бөлдір қайшы қайшы. Рахмет. Қат. Көп ақша берген отыра бер. Көп ақша берген ма, 80 берген. Салам. Давай кейін бейдеміз. Екеуіңізге мен сұрақ қоям. Я жоқ деген жауап болады ұзат ек. Сіз қайшы жауапты аласыз? Жоқ. Мен сұрақ қоям, сіз я дейсіз, сіз жоқ дейсіз. Ойының шартын түсіндірейін бе? Ойының шартын түсіндірейін бе? Жоқ. Тойды сізді шақырды ма тойға сізді? Сіз че? Жоқ. Шақырмаса да келе береді деген әм? Вообще ұялмайсың ба? Жоқ. Қалай қарайсың, қарын тойды ма? Сенші? Жоқ. Шыңында үш, қатыңдан қорқасын ба? Сіз? Жоқ. Сіз өзіңізді әдемі жігіттің деп санайсыз ба? Мұнау әдемі ма? Жоқ. Мұнау көре алмай тұр деп ойлайсыз ба? Шынымен көре алмай тұрсыз ба? Жоқ. Қалай ойлайсыз бүгін тойда
Мне опты ма? Мне опты ма? Жо-жо-жо. Сізді оппадыңыз, е? Сыйлық берсем аласыз ба? Жоқ. Сізге берсем ше, сізді алмайын сияқты? Алам, иә. Ой, рахмет. Шабан Орғаш, қош Орғаш кәреге. Жайғасуға рұқсат бәрі кеулерге. Қойыңыз бар. Қойыңыз бар. Қойыңыз бар. Қойыңыз бар. Кемемесіңгер патшаның бәрін, бес күн өмірде жақтасын алғы. Жақтамаларын, жақтамаларын, жақтадамларын. Е, паталы қостыңа қой тұр жүзіңізді. Қошты бір жүйелі. Енді алғыр алғат бермеген болса, қошты бір жүйелі. Орын ақша керек емес. Менің Омар Хазият күйім болса, маған ақша керек емес еді. Күйдірмеш Омарымда би болып, ақша керек емес деп қалады. Әне Омар қалаға? Асы! Ей, аяққа қайын деп жатыр. 50 мың сом. Мұхан ағам атына келді сіздер. Ой, 100 мың сом ағам атына келді. Ой, ой, ой. Не түсіп жатыр? Бірінші орынға 200. 2-ші орынға 100. Естай, 500, 500. Нұрсұлтан мен Салтан дейді. О, қой, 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 шығай. Зейін аға, айтыңызшы өзіңіз, кім шықты? Екеуімен білейін бе, бірде? Ә? Кеулерден жоқ па, ешкім. Бір-бірімізге мешайт бермейміз. Я, ұзақ, ұзақ, ұзақ. Бірінші өлең қазақша шымкенттеніңді бір ма? Қапта келіңіз. Шымкентта сізді құрметіңізге қапта шымкент. Түркі бас деген жоқ? Жоқ, түркі бас. Сен қарге бол? Thank you.
Сегіз Қазақстанға, төртеу Өзбекстанға. Үшеу қал, үшеу. Яқтан тұрын. Тұрғылам, тұрғылам. Мұна кісі Амитап Батшан болады. Мұна кісі Айшвария ғай болады. Мұна кісі түрі айып тұр бұн болады. Шахрухан. Оқсайды өзі. Мұна кісі кім болса болады? Мұна кісі гита бар. Гита, Айшвайрай, Зита. Шахрухан, жоқ? Митхон, Митхон. Митхон, Амита Батшан, Шахрухан. Сонда, қаш. Бір-бір музыка білеміз. Әрі, бірден емес. Я, бірі-бірі шығам, бірі. Митхон мен Зита! Хатуба! Хатуба! Индийскина көрмеген Митхон ғой мына. Көре алмайсыңдар. Шапалақ бар ма? Ең жан, қай амда қоча. Тыныш өтіш. Индийский. Тыныш ма деп жүр. Зита. Зитаны сындыру керек. Бола ма? Давай. Кет. Yeah.
Әттерлетіп, Абатта келген еген, келген еген Абат. Сөйтіп Абат биге шықты, Роза мен бірге, Раушан Роза Роза. Сөйтіп бірінші орын бас жүлдені жеңіп алыпты. Сөйтіп ол бірінші орынға 100 мың сом ақша алып алыпты. Бірақ Абат намысты жігіт қой, намысы бар жігіт ол, өте ақылды. Осы тойдың қызықты өтіп атқаны тамада сенің арқаның.
осы ақшаның 100 мың сомына мен байып қамаймын, сен ала қой деп тамаданың қалтасына салыпты. Тамаданың қалтасына салыпты. 100 мың сом салыпты. Ой, тамадада ақшадан өлген бала емес ол. Ол да 100 мың сомды алыпты да, Абат аға, сонау Тимурдан келдің ғой. Бұл ақша сізге керек болады деп 100 мың сом Абатан қалтасына салыпты. Абат, қоймай, Абат, қарабаты дейді жаңа жерді. 100 мың сом сен алмасаң болмайды, мен разы емеспін дейді. Сөйтіп жаңа 100 мың сом үстіне 20 мың сом қосып, Айбекке қалтасына кеп салды. 20 мың сом қосып, 150 мың сом қосып, Айбекке қалтасына әкеп салды. Салсай. Қорқай атырқа қалтай дейді де. Ерте қой, қазір таусылады ғой. Алдасыз да бесім қысал жүрген ма? Молодец е. Осымен мұрат мақсатына жетті. Мен сүйін деп жүр. Әші айтып атын мен жейшем деп. Не осы ше? Өлмейді ол. Сонау алыстан ат терлетіп, Өзбекстан төрінде Сарапша мейрамханасында дүбірлет той беріп жатыр мен ардақтарайындар. Өтер ханда қарада, қарақшы басқалар далада, туған жерім, туған елім, туған тіл, осыларға барлығы да садаға, асаба боп кеп тұрмын Сарапшан дейтін қалаға, Барқан дейтін мейрамханаға, осындай тойлар көп болсын, Балағарақ дейтін далада, Балағарақ дейтін далада, осындай тойды өткізген мың рахмет. Зенит дейтін ағама, Ербол дейтін ағама, Сәтжан дейтін ағама, Серік дейтін ағама, Жастан дейтін ағама, Бауыржан дейтін ағама, Гуси-гуси, га-га-га, Ес-хадиде, да-да-да, Лета пришла қалада, күн ұстық қой далада, Ачо шапала құрмайсыңдар, ойчықпас деген тамада! Ой, рахмет, ардақтарайдар! Міне, өмірлеріңіз осы тәтті тағам тортай тәтті болсын, әппақ болсын деген ниетпен бүгінгі тойымыздың тәттіған тортын осы қыздарымызбен бірге кесіп алайық та столбасына тарқатайық. Оттық! Үстін ағыл! Дея қарқысе ортаға. Әлі жоғы байлап келеді. Қареке қадырмен ағайындар, құрметті тойшылық қауым, 88 жастары, енді мен ортаға осы сіздермен бірге жүрген, дүние деген көл екен, жүзіп жүріп өтесің, дүние деген шөл екен, бейнетпен зорға жетесің, алтын сарай салсаңда бәрібір тастап кетесің, тіршілікте сыйлассаң, мұратыңа сонда жетесің демекші, осы сізбен сыйласып жүріп, дос болып жүрген, ақ тілекті ғана Нұрсұлтан аға мен Роза жеңгем шақырып кетті. Рахмет, рахмет, тұрып тұрып тұрсына. Ағаң сенің заңларың, әнің сенің қорғаның, тату болса екеуі жоқ қой сұра арман демекші. Ағам, микрофон сізді өлтізе. Ассалам алейкум, құрметті қадірмен қонақтар. Сіздеріңіз құтты болсын, дендеріңіз сау, отбасыларыңыз аман болсын.
осындай тойлар бізде де жұмысты болсын нәсіпқызға. Тек жақсының болсын сіз болып жүре берейік та. Тек той болды үйлеріңізде. Шашымыз бар, бейді, роза бейді қазір. Артынан бері бейлі батыр қол. Ол шашында. Әйінде де өзің әсесін сен. Өзің жүре беріңіз. Бізде де көрсек. Орта. Отырған орын сұғалмасыз. Сіз біз болсы сұғасында жүре берейін. Негізі тұрсан болғаным мен келчік болып түскелі осы ортадамын. Осы ортадамын. Құдайға шүкір құрайтпай жақсы жаман болмағанымыз, бір-бірімізген жақсы күндеде жаман күндеде бір-бірімізген апасы мендей, ағалы қарындастай, ағалы үлдей күнде кемдір. Досымыз емес бір семьямыздай көреміз. Ең жаман күніміз осындай болсын. Төрт күн дүния, күн барымыз еттек жоқ, күн білмейді. Мен сіздерді жақсы көремін, сыйлаймын. Ауылда мен енді тән алу керек, балағарақта бұрындай бір сөз бар, ағаттар айтар, құрметті қонақтар, Қазақстаннан келгендер біле ма, білмей ма, балағарақта бұрындай сөз бар. Неге 88 болып туылмадым деген сөз бар? Бар, дейсіпейді бар, әр айтар, неге 88 болып туылмадым дейді? Дәл қолай сөз бар, 88 жасай берсін. Рахмет, мен сендерді жақсы көрем, жақсы көрем, жақсы адамдар. Өздеріңдей көбейсінші, жақсы жандар. Сендерге қарап өтсін, үлгі алсын басқа жандар. Күйіп кетсін, күйіп кетсін құрамыз, тәк шығарлар. Thank you.
Yeah.
Достар. Қош көрдік. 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 Қош көрд